E tema tambe cu ta dominando den nos comunidad ultimamente, vooral den fin di siman, señor Oduber, tabata locual ta e tereno di Sint Regis, e otorgamento, e parti di e beach. Nos ta mira cu hopi preocupacion den nos comunidad. Algun hende a haci un manifestacion y for. Con bo ta mira desaroyo aki? Pasobra señor Oduber tabata un tempo tambe minister di turismo, tambe minister di infrastructura. Kico, kico a sucede? Kico por a bay otro? Wak, mi ta kere ku na promé lugá mester tin informashon korekto ku ta wòrdu distribuí na nos komunidat. Nos ta traha riba emoshonnan na e momentunan aki pasobra nos ta haya nos den e situashon ku nos ta. Mi tin ku korigí den e kaso aki 24 ora tambe ku den un notisia ku nan a saka den fin di siman a bisa ku Minister Dangui Oduber ku Minister Otmar Oduber a perkurá pa e otorgamento di e tereno aki. Esaki apsolutamente no ta bèrdat. Tereno aki a wòrdu otorgá na aña 2006. E tempu ei ta Minister Marisol Lopez Tromp tabata minister. E tempu ei E parti legal notaria a wordo pasa y berdad lamentablemente loke mi ta bisa cu en todo caso ta lamentabel ta e hecho cu a duna e tereno berdad te cu practicamente na e awa na e rand di awa cual ta un derecho cu bo a duna e desaroyadornan e tempo ey. Kico a pasa e tempo ey? E tereno aki tabata pertenece na e grupo di Starwood. Starwood a wordo cumpra door di Marriott International Group. Anto ora cu Marriott International Group a cumpra esaki na 2018, si mi no ta hera, final di 2018, en berdad nan a bin na gobierno y bisa tende nos a cumpra e propiedad, nos tin derecho riba dje legal, notaria, anto nos ta bay construi awo. Esey ta e envolvimiento cu tabata tin e tempo ey di Minister di Turismo y mi persona, y mi persona a guia e negociacionnan e tempo ey cu Marriott Group, caminda cu nos a bisa Marriott Group tende Aruba a caba di pasa un voorbereidingsbesluit, mi persona como Minister di Infrastructura a pasa un maneho ku a wòrdu hankrá tambe despues den e ROPV kaminda nos a bisa e tempu ei na 2000 final di 2018 nos a bisa ku nos no lo permití pa mas hotel wòrdu konstruí adishonal, no lo permití pa duna mas tereno, nos a prohibí DOW den den e voorbereidingsbesluit aki pa duna bouwvergunningen adishonal kual e maneho ta mará na un lei den e lei di di ROPV sorry di LRO e tempo ei ku ta e lei ku ta rigi ariba ROP i ROPV despues. Tin un tin un artíkulo den dje kaminda ku via un voorbereidingsbesluit nos a pone un moratorium e tempo ei i nos a kondishoná unda si mag di bin i unda no mag di bin algun boutique hotel, condominium etcetera etcetera. Kiko e voorbereidingsbesluit aki ta ta bisa for di 2018 kaba final 2018 ku bo no por traha ni condominium ni apartamentnan sigur no hotel ku ta pa hür di korto durashon, pasobra nos kier a evitá naturalmente kontinuá for di e tempu ei kaba i danki Dios nos a pasa e lei aki ku nos a evitá tur terenonan adishonal òf permisonan adishonal ku gobièrnu por a duna na mi mes e tempu ei i esunnan di futuro dus e último sinku seis añanan aki i e tempu ei. Nos a negoshá ku e grupo aki kaminda ku nos a bisa nan tende nos maneho pa loke ta trata ekonomia i turismo ta ku nos ke bai den kalidat i no kantidat. E hotèl ta tin un permiso di 2006 pa por konstruí 426 kamber di hotèl. Nos a negoshá i nos a bisa ku nos no ta aseptá mas di 220 i ku e 220 nan aki mester ta un kadena di hotèl sinku estrea e mihó ku bo por haña riba nos isla. I einan ta kaminda ku Marriott Group a bin ku tres proposishon pa gobièrnu, di kual nos a bisa kual lo ta esunnan ku nos ta preferá, den e kaso aki e tresnan aki ku nos lo preferá, i na nan na nan turno huntu ku nan desaroyadornan a desaroyá e St. Regis ku awe ta bira praktikamente un dje mihó kadenanan hotelero ku nos tin na nos isla ku ta bai den e direkshon di e maneho ku tabata tin pa buska turismo di kalidat. Sin embargo esei no ta solushoná e problema di lokual ta e lokalnan, nan sentimentonan na e rand di e beach. Kiko lo por hasi awor, kiko lo por a hasi otro e ora ei. Paso e sentimentonan di e lokalnan tòg ta keda ku nan kier pari nan. Ayer mi por a mira kon nan ta wòrdu hala, turistanan ta wòrdu, bon, sinti un tiki intimidá. Mi ta mira ku e nan ta hala tur e materialnan di e beach chairsnan, e stulnan, e mesanan di aluminio un banda. No ta un esena bunita, foral no pa un hotel di sinku strea. Wak, mi ta kere ku manera pa mi rato pasá, informashon mester wòrdu duna korekto. Mi ta kere si hendenan sa ku esaki ta un tereno ku ta otorgá for di 2006 kaba. Ku for dje tempu ei kaba a duna tur e permisonan legal aki. Ta den e periodo naturalmente ku bo tabata buska desaroyo na Aruba. Lamentablemente awe, pero nos a traha adelantá for di manera mi a bisa for di 8 aña pasá, 7 aña pasá kaba a pasa e voorbereidingsbesluit ke ben ku a evitá ku e problema aki por a bira mas grandi. E tempu ei nos tabatin mas ku 6000 kamber ku a wòrdu otorgá. Nos a redusí esaki dor di negosiashonnan te na ménos di 3000 kamber. Nos a nos a nos a halvere, mas ku halvere. Pero lamentabel ta ku den e den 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 e derecho ku tin di kada hende. para pa nan opinion awe. Lamentablemente nos ta bolbe actua ariba algo cu ya caba ta tin un decision riba dje mas cu 15 aña pasa, 20 aña pasa. Siendo cu lamentablemente mi no ta mira cu gruponan aki, personanan preocupa ta bisa cu tende, con nos ta bay wak e futuro di Aruba. Semper tin problema. Nunca nos no ta wak dilanti, nos ta wak patras, riba con nan sucede y nos no ta percura pa mehora loke tin den futuro. Tin un ley awor aki nan, manera m'a bisa, cu ta hancra den ROPV, cu ta mara e voorbereidingsbesluit di tempo ey, con nos ta mehora esey pa futuro. Di dos, nos tin un res, nos tin un maneho di awa y di stranden, di beachnan aki na Aruba. Bo mes ta core tempo aya cu y si bo bon e maneho aki pe ultimo 7, 8 aña, 10 aña no a percura mas pa tin e bringamento, pelea, desorden riba beach nan, cu tin anteriormente, cu beach bums nan ta bringa cu otro, watersportsbedrijf nan ta bringa cu otro, sobre a habri nan for di otro, a percura pa tin hende un planificacion riba nos beach. Loke falta ta control, manera tur bia, dus e la verwater, e maneho tey, ta control mester tuma lugar, y di dos, mi ta kere den area specifico aki tambe, mescos cu tur area, tur hotel tin na area cu nan tin den precario, precario kiermen cu bo ta haya un espacio caminda cu bo ta pone bo parasol, bo ta pone bo stoel pa bo clientenan, pero esey no kiermen cu abo ta decidi ariba beach. Beach na Aruba ta publico, hasta den area di precario, si bo no ta mishi cu ekipo di otro hende cu ta pagando precario, y no ta solamente St. Regis, ta tur hotel na Aruba, nos ta biba di turismo, na final di dia ta turismo ta loke ta bread and butter di Aruba, y naturalmente nos mester siña convivi. Mi ta kere cu si tin control, ehecucion di regla y ley cu tin pa loke ta stranden, cu ta bisa cu for di awa te na cierto parti, mi awor for mi cabes, o cu mi ta 12 meter, mester ta habri, cu no mag di tin nada den area aki. Anto mi ta kere si esey wordo implementa, mi ta kere nos ta duna tur dos espacio, e resort pa tin espacio pa su clientenan, un resort cu haya su permisonan for di aña 2006, caba kiermen casi 20 aña pasa, y di otro banda, nos clientenan, of nos hendenan di Aruba, nos ciudadanonan cu tambe tin espacio pa nan por desaroya y naturalmente realisa cu na final di dia nos scoge caminda aki pa desaroyo turistico. Danki Dios, esaki ta practicamente e ultimo hotel, of ta e ultimo hotel cu por bin riba un beach aki na Aruba, danki na voorbereidingsbesluit cu nos a introduci. Bo tin esun den construccion na momento aki na San Nicolas, cu ta Baby Beach, cu por wordo regla, pasobra bo tin hopi area na Baby Beach, kiermen bo tin practicamente 35% di Baby Beach, cu danki na horcan casi 20 aña pasa, 25 aña pasa, a bay perdi, cu si gobierno atrobe, trahando padilanti, y no warda problema yega cerca nos ora hotel habri, pa bisa mañan, aha, e beach di Baby Beach awor ocupa. Nos tin casi 30% cu si nos acomode, drecha, inverti den dje, e ora e presion bo n' ta bay sinti mes. Pero atrobe, mester tin planificacion, mester traha adelanta y no warda pa nos bay manifesta atrobe dia hotel habri, pasobra no a percura pa crea un desaroyo y haci e Baby Beach agrandece cu casi 30, 35% cu na momentonan aki door di horcan a wordo elimina y no ta un beach net banda di Rum Reef, pariba di Rum Reef na momento aki. Señor Oduber ta identifica su mes cu locual e local ta sinti, di locual ta overtourism riba nos isla. Ta algo cu nos ta mirando, un desaroyo riba nos isla caba? E overtourism no ta awe. E overtourism ta for di casi 8, 10 aña pasa caba. Y ta p'esey nos a introduci e tempo ey e voorbereidingsbesluit. P'esey e tempo nos a bisa tin nos ta para pa pe mesun gobierno cu ami ta minister, pero tambe pa tur gobierno den futuro, mi ta contento cu el a tuma over, tambe el a hinca den ley di ROPV. Pasobra berdad ta cu Aruba na momentonan aki, nos tin un rapport di carrying capacity, cu awor traha e tempo ey cu tur e terenonan cu awor duna, ya caba e tempo ta bisa cu Aruba ta bayendo den direccion di tin un overcapacity aki na Aruba pa loke ta trata nos turismo, mescos cu loke ta trata nos barconan crucero. Mi no ta scucha ainda cu tin un maneho nobo con ta bay atende cu barco crucero. Barconan internacional ta keda bira mas grandi, barconan cu antes tabata 3 mil pasahero, awe ta 5, 6 mil, pasobra nan ta haci barconan mas grandi, y Aruba no mester di esnan. Aruba no mester barconan grandi mas. Aruba mester barconan di esnan cu ta gasta y cu nan disposable income pa bay riba barconan aki ta uno cu ora nan yega na un destinacion ta laga mas placa atras. Y m'a bisa aki, lamentablemente, ultimo rapport cu a wordo traha di Oficina di Turismo a wordo traha na 2011, Winning the Future, cu nos a pone e pista pa loke ta trata e 10 aña te na 2021 y lamentablemente awe nos na 2025 y ainda no tin un maneho nobo cu ta bisa aki di direccion na unda nos kier bay den proximo 10, 5 aña. Esey ta e problema di Aruba. Nos falta planificacion, nos ta para critica na momento riba decision cu ya caba di tuma 10, 5 aña pasa y nos no ta para anto papia riba e futuro nos dilanti.